Papa Ogi Nkama. Na wa Nzebo Nzebo. Bana. Nkwanko. Président Kisimani mwana Popo Kabaka. Président Jassi Maswa. Papa na David na Soraya. Père Deti Maswa. Kana mu me seka, bampangi ke zaba nde ke ntangu beto bana bwala ke kutana, beto bula masolo ya bwala. Ata beto zinga na Kinshasa, kansi Kinshasa ya ke beto bana bwala. Bubu ke kizole, kikalulu me kuma ya kieleka. Mu tuba yo na mposa me luta, banani mu ta pesa mbote, nki bwala mu ta tanga, nki ya mu ta tanga ve. Sa bampangi ke binga na babwala nyonso, na ba pays nyonso, na kuyula, sa na nki mu ke tanga bo ve na émission Bwala na beto. Kansi beto vanda ti bantu spécial, sa émission yayi, yo ka na télévision ve mpi yo na YouTube. Kansi bantu ke landa yo na ndambu nyonso, mu ke vila bo ve na konso émission, mu ke zola kusonga bo nde mu ke ti bo, ke mpila na munu na kupesa bo matondo. Mu ke pesa mbote ya lukumu na mbuta na beto Gary Wele, ke na États-Unis. Mbuta na beto Docteur Apo, ke na Afrique du Sud. Mbuta na beto Fidèle Mambuya, ke na Paris. Mama Tina ke na Bruxelles. Mpangi na beto Fatima ke na Angola. Be me luta na mingi. Mu ta pesa mbote na be nyonso ya me baka kikalulu kulanda émission Bwala na beto, Docteur Clafis. Bubu mu na kiese kuyamba mosi mwana ya bwala, nganga mayele, jeune ya mbanza Bandundu. Mu ke yamba bo mingi. Bubu kiese ke ya mu kuyamba yandi. Yandi ke longi na mpila beto tuba assistant na ba université ya bwala na beto, mingi mingi kuna na Croix-Rouge, awa na mbanza Kinshasa, ye mpi na ba institut supérieur na beto ya nkaka ke na Grand Bandundu. Yandi mpi ke secrétaire général ya parti politique ya nene ya mosi ya mbuta na beto ya bwala na zina ya Richard Ndambu Wolang. Mu me seka, samu ke zaba nde bantu mingi me seka, bo ke zaba ke nani, kele assistant Kennedy Kalala. Mbote na nge mpangi Kennedy. Merci, papa Krizo Ilapi Ongabar. Bubu nge me yamba mu diaka na émission na nge ya Bwala na beto. Ouais. Je peux dire Bwala na beto ke bonso nti ya madidi na beto. Donc tu peux aller se promener tii na ntangu bonso na nseke. Nti ke kaka mosi, nge me tambula tii tu es censé na kukwenda na nsi ya nti, nge pema, nge nwa masa, e nzila kukwenda diaka. Donc émission Bwala na beto ke émission ke yamba beto. C'est ce qui a voulu que mu mpi en tant que jeune, pour venir soutenir émission yayi et pourquoi pas aussi kukwisa na kutubila makambu me tala mama bwala na beto. Ke nti ya madidi na beto, tout le monde est censé na kuluta awa, na kupema awa. Nge ke vanda mpi mosi ba grand téléspectateur ya émission Bwala na beto. Oui. Mu ke landa yo, je pense que même beto ke tuba awa bana ke landa na nzo, bana ke zaba programme nyonso. Bo ke landa beto na Angola, bo ke landa beto na Dibaya, bo ke landa beto na Mangai, na Panu, bo ke landa beto na Beya Nchongo, na Idiofa. Je pense que émission yayi ke émission ke bantu nyonso ke landa beto. Me pesa mbote spécial na préfet Katuma na Panu Cité. Ah, c'est mon papa. Ah. Oui, c'est mon papa. A ke tula écran ya nene konso kizole na nkokila bantu nyonso ya bwala ke vukana na nzo na kulanda émission Bwala na beto. Nge me katuka na bwala. Merci. Nge me tambula ti mbuta na beto Richard Ndambu mpila me tuba. Merci. Nki me tinda nge na kukangama ti mbuta yayi? D'abord, mu ke pesa nte mbote na bambuta nyonso ya beto ya Grand Bandundu, bambuta na beto nyonso ya Idiofa, et pourquoi pas bambuta nyonso ya ke tambusa nsi na beto, kubanda na chef de l'État, tii na ba chef ya secteur, tii na ba groupement. Bayina ke bantu ya beto vanda kisika mosi ti bo. Voyez, nous, la jeunesse d'aujourd'hui, na ntangu ya ntama, kana papa ke zaba kusala nkisi ya maladi ya ndeke, et qui arrive que la jeunesse ke approcher yandi ve, papa na yandi lefwa ya sala nki? Ya kwenda ti connaissance na nyonso yina. Mais kana ke na ba jeunes, kana ke na bana ke pembeni na yandi, cette culture ke va kwenda. C'est ce qui fait qu'aujourd'hui culture na beto me fwa. Même si pression modernité kele, culture na, c'est parce que nous, la jeunesse, on se donne pas. Pression ya modernité na ke kusa ke étouffer tradition na beto. Alors, vous me posez la question, mu ke pesa nte mbote mingi bisika ya kele, le patriarche icône, fédérateur, l'honorable Richard Ndambu. Place ya kele, honorable, mbote na nge. Mbote mpi na ba député nyonso ya Idiofa. Me poser la question pourquoi je suis avec lui, ke mpangi, ke mbuta. Mayele yina ke ti yo ya mosi ta koka yo ve. Nous sommes censés kukwenda ku approcher yandi, kuvanda pembeni na yandi, samu na kubaka mayele yina. Parce que beto aussi, nous sommes appelés à kukuma na ba âge na yandi yina. Alors, kana beto pusana bo ve, mayele yina ta kwenda na wapi? Le vieux, en tant que député, en a beaucoup travaillé. Kana nge me tala histoire na yandi banda médecin, médecin, médecin chef de zone, MIP, MIP, gouverneur, député provincial, gouverneur, gouverneur, député national, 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 tii bubu. C'est pour ça beto binga yandi icône, beto binga yandi patriarche. Alors nous, pour apprendre, beto ta kubaka na wapi, mayele beto ta kubaka na wapi? Nous sommes censés les approcher, kubaka mayele na bambuta bonso yina, et kuvanda mpi mbasi mbasi ku relever de relève yina, ba défi yina qu'un jour, ata bo kele ve, bo me former bana. Alors, bantu yina ta katuka na zulu ya Nzambi ve, ke nge, ke mono, ke beto nyonso. Le vieux est là, beto binga fédérateur, il est là pour tout le monde. Je suis là en tant que son secrétaire général ya parti na yandi, c'est parce que ke parti na beto ya bwala. Nous sommes censés soutenir parti ya bwala. Aujourd'hui, personne ignore nde parti nyonso, d'une façon sociologique et anthropologique, parti ke relever mpe mwa origine ya muntu yina. Mais ça n'empêche, c'est un vieux qui a vraiment des connaissances que moi je me suis dit, par rapport à idéologie na yandi, par rapport à vision na yandi, parce que moi aussi je l'appelle animal social, qui ya ke na couleur ve, ya ke na distinction ve, et c'est comme moi aussi, l'idéologie ya vieux me tuta mo, je suis censé de l'approcher et kutula mwa appui, et pourquoi pas aussi qu'il puisse aussi nous aider. Parce que la jeunesse d'aujourd'hui doit savoir, ba vieux bo ba Richard Ndambu beto binga ba icône bonso na Idiofa, nous sommes censés être avec eux. Bo me sala nyonso, bo ke sosa diaka nki? C'est à nous peut-être d'approcher ba vieux yina pour que beto bénéficier mayele na bo. Kana bo kele ve. Je donne l'exemple, bana beto bubu. Kana beto ke longa bo makambo ya bwala ve, est-ce que ata beto kele ve, bo ta tuba makambo ya bwala? Kaka ba vieux yina kele ve, qui sont censés ya kubaka relève yina ya kulanda idéologie na bo, c'est nous. Donc je pense que l'approcher, c'est sur le plan idéologique, c'est sur le plan social, sur le plan politique et pourquoi pas sur le plan anthropologique. Kalala. Oui, moi je suis journaliste. Merci, papa journaliste. Merci. Merci, bambuta ke zola kutula baleke pembeni na bo, yo ke ba kiese mingi. Na kumona mbuta bonso papa Richard ke baka. A ke songa nge nzila. Merci. Mu ke pesa nge mpi conseil, peut-être na télévision, vanda mpi luzitu. Merci. Et surtout ça. Uwa yina mbuta ke songa nge de sala. Mu ke zaba nde mbala mingi beto ba jeunes ya Bandundu, kana nge tanga na ba réseaux sociaux, yo ke sala nge nki na kumona nde nge ke sala exception na kuzaba nde mbuta, bo ke pusana pembeni na nge yiba mayele na nge. Oui, oui. Mais yo ke sala nge nki na kumona bampangi ya nkaka, surtout génération na beto ya Bandundu, parlons Bandundu de manière générale, bambuta yina nyonso, il faut bo katuka. Beto remplacer bo. Kutuba na bo na nge mona nge mutindu. Non, nge en tant que sociologue. Sociologiquement, il y a des fois, bo ke tuba nde, les changements aussi peuvent venir d'éléments extérieurs, mais pas d'une façon brutale. Ke bonso camion. Système yina ke yina na kuchanger ba sous-système yina directement ke mbote ve. Mais c'est vraiment un peu désolant na kumona nde ba jeunes ke luta na réseaux sociaux ke finga bambuta. Pourquoi? Nge ke finga mbuta na parce que nge ke jeune. Aka nge me kuma mbuta bo me finga nge. Aujourd'hui na babwala na beto ka beno vutuka na bwala, parce qu'il y a cette relation entre ville-campagne. Nous aussi, na kati ya Kinshasa, nous nous faisons comme ba diaspora ya ke aider bwala. Bwala ke salisa beto na masangu, beto ke salisa bwala, donc relation yina ke un peu réciproque. Aujourd'hui, kana bonso nde beto na babwala, mbuta me kuma mwa mbuta muntu, be ke finga nde ya ke ndoki. Ana tour na nge ka nge me kuma mbuta, bo ta finga nge ke nani? Nge ke ndoki. Je conseille à mes frères, peut-être, c'est d'approcher les vieux, na kuyiba mayele au lieu kufinga. Kufinga, ça n'a pas de sens. Nge ke finga, c'est pour avoir quoi? Quel est l'apport réel que tu peux amener tout autour de vieux? Pourquoi pas lui donner conseil? Alors, kufinga, lorsque tu peux kuinsulter mbuta, nge me finga na réseaux sociaux, mbuta yina ke pide, pide. Asi nge mona nge me songa yandi diboko. Ya nkaka ke sala nge. Ke vutuka na nge, c'est parce que nge mpi ta kuma mbuta. Donc, de préférence, au lieu nge finga, approcher mbuta. Matondo mingi, mu ta profiter, sa beto tuba bambuta, kupesa mbote ya lukumu na mbuta na beto Constant Ndom Ndaumbel. Oui, c'est une icône aussi pour nous. Mu ta pesa mbuta. Il est resté très calme, hein, ya ke tuba ve, mais jusqu'aujourd'hui, si nous, personnellement, je l'ai côtoyé, kana mu ke na mfunu kumona yandi, sa na ba conseil, mu ke kwenda na yandi. Bwala nyonso ke zinga sa na ba jeunes ve. Nge comprendre, bubu na babwala na beto nge ta wa, ba jeunes ko yoka tia bambaku. C'est ce qu'on dit, bambuta na bwala ke vanda toujours nécessaire. C'est là où on part les consulter maintes fois. Matondo mingi. Mu va tuba ni mu me pesa mbote na mbuta Constant Ndau Ndau Mbele, mu me pesa mpi mbote na mbuta Mboso Nkodia Kodia. Ke bambuta na beto ya bwala, beno bikala ti bo. Tala âge ya ke na yo yina. Mbuta Matadi Wamba. Voilà. Matadi Wamba, ke bambuta Bandundu. Me vila ve mbuta Balmayel. Ke bambuta na beto ya bwala beto ti bo. L'ancien député, il a donné vraiment le goût, il a donné le goût à nous, la jeunesse d'aujourd'hui, na kusala mpe ya politique. Parce que à l'époque, bo va binga bo ba commissaire. Commissaire du peuple. Commissaire du peuple, na beto na Idiofa, bo na ba papa Olele, ce sont eux qui représentaient Idiofa. Benjamin Luyeye, nzila ke na nge, nge tudila beto, et puis nge tula mwa miziki na nsi, beto tala na bunkufi voyage ya Kennedy Kalala, secrétaire général en charge ya mobilisation ya ATC, ya ATC, ya mbuta na beto, le parti cher à l'honorable Richard Ndambu. Richard Ndambu, me katuka kusala na bwala. Nzila ke na nge, Benjamin Luyeye. Benjamin, nge tula bâtiment yina bantu kutala, bâtiment yina ke yo me nata mbuta na Beya Ntiengunu, bâtiment yina ke ya nki? Sa me vaka musique me bula, tendula bâtiment yina ke luta ke ya nki? Merci, papa journaliste. Ya nti ya madidi na beto, nous sommes censés na nti ya madidi ke place ya bantu ke solola, ke place ya muntu ke baka dia souffle na kuvoyager diaka ou bien na kubaka dia mupepe ya mpa. Bâtiment be ke mona yina ke bâtiment ya ISPT Ntiengunu. Beya Ntiengunu ke cité na kati ya Bulwem. Bulwem ke secteur na beto. Nous, nous parlons na territoire ya Idiofa. Idiofa a 12 secteurs. Na kati ya 12 secteurs, Bulwem ke na kati ya territoire ya Idiofa, ya ke na province ya Kwilu, na kati ya RDC. Je pense que na ba langue nyonso ya ke tubana, Bulwem ke tuba Kidinga. Bâtiment yina ke bâtiment ya honorable Richard Ndambu. Il faut pas oublier na ku-encourager ba initiative ya pidie. Ba député nyonso bo ke futa bo salaire mpila mosi. Mais ça dépend maintenant na député na ku-orienter chaque député ba voir na yandi. Si on voit les bâtiments là aujourd'hui, peut-être les gens s'étonnent, j'ai eu des appels na Canada, na Afrique du Sud, na Angola, ya ba docteur Apo, ya bantu ke binga mo partout, na kuyula nde mbongo yina ke mbongo gouvernement kupesa yandi ou bien ya yandi mosi. Regarde ces beaux bâtiments là. ISPT Ntiengunu. Ba bâtiment ke mingi. L'honorable a dit, je suis censé à aider la population. Moi, j'ai fait un article na ISC Idiofa qui parle sur l'apport na beto, ba intellectuels noirs, beto ba intellectuels ya Idiofa, sur la technicité. Vous voyez que l'homme blanc, lorsqu'il est venu, ya kwisa ti beto na ba français, na ba littéraire. Mais bubu ka nge mona ba ISAM, ka nge mona ba coupe couture, ba informatique, ke beto mosi, ba intellectuel ya bwala me sala nki, me kotisa yo. Mais l'homme blanc, lorsqu'il est venu, ya songa beto na kutanga, kucalculer mbongo. Mais kama technique bubu, c'est très important. Bubu bisalu, beto ba seka muntu ba sala maçonnerie, menuiserie, oh, ya ke na mbongo ve, il faut kusala pédagogie. Mais ce sont eux qui ont l'argent. Alors, les bâtiments là, c'est construit avec les propres moyens ya honorable Richard Ndambu. Comment? Il a commencé à construire ces bâtiments depuis 2011. Malembe, malembe. Malembe, malembe, malembe. Tii banda fondation, tii ya me kumana. Tala na kati. Il a donné dans ce bâtiment-là, salle et informatique, kit complet. Kana beto tala ba image ke va luta, nge ke mona ba ordinateur. Ka nge me tala kuna salle coupe couture. À l'époque, beto va kwenda na Lubumbashi. Moi, j'ai fini, je suis un Kassapar na Lubumbashi. Kukatuka bwala, papa me vanda préfet na Mission Ntieng. Kukatuka bwala tii kukwenda na Lubumbashi, ba institut supérieur yina vanda mingi ve. Bubu yayi mwana le katuka na bwala me kisala informatique na ISIPA. Mais ba matériel ya beto mona yayi nyonso yayi, nge ta mona na ISIPA, et directement nge lo mona Beya Ntiengunu. Beto kuwa dia discours na nge, mpila nge pesa honorable merci. Mais mu sepela nge tuba bien ndinga bwala, hein. Mwa kidinga kupia. Mu nde tala jeune buna, nge vutuka na bwala, nge complexé ve. Benjamin Luyeye nzila ke na nge, beto wa ntete, mbuta Richard Ndambu mpila ke tuba. Nge beto wa merci na nge mpi, mpila nge me pesa na honorable, mais na nsuka mu sepela sa nge bulula mwa ndinga bwala. Benjamin Luyeye nzila ke na nge. Mfumu ya ntoto, sambu na vision na yandi ya Union sacrée pour la nation. Beto bula maboko. Merci pia mingi sambu na population yayi, mpila be me katuka kuyamba beto. Merci, merci mingi na ba délégation yina me katuka ntama, Idiofa, Dibaya, Ipamu, Mangai, Mbeo, Isder, Kalo, Yolo, Panu, Mukala. Et Mukala. Pratiquement bonso nde nord ya Idiofa nyonso me kwisa kusangisa awa. Yo ke bonso na cadre ya développement ya Kalo. Ate kuwa mu kikenene ve. Sambu mu mpe tunga ti na kati ya Idiofa. Donc, bonso na cadre ya développement ya Kalo. Amen. Yo mu ke pesa beno population yina beto me kutana bubu yayi. Merci mingi. Amen. Merci ya kuluta diaka mpi kele ya message ya leki na mono, petite sœur na mono, honorable Jolie Yamba. Ya zolaka kuvanda bubu ti beto. Mais voyage ye me vanda ya kintulumukini. Ya me songa kaka munu nde na kusonga beno incessamment yandi ke kwisa. Ka be mona ka mu luta, ka mu zola ntete na kwe tala kifulu na ke tunga zandu. Kifulu na ke salama érosion. Mu me tuba nde mu kwenda munu mosi ve, ate kele ve. Donc ya beto katuka mu ta losa disu kuna. Ngindu na mu kele nde na ku accompagner mpi bampangi na nkaka ke zola nata développement na kati ya bwala na beto Beya Ntiengulu. Yo yina ya me tindila beno mbote ya mingi, leki na mono, ya ta vanda na beno incessamment. Ka yina ke tadila mpi développement ya, surtout ya Beya Ntiengulu. Mu ke pesa mpi merci mingi. Et d'une façon particulière na délégation ya IPAM, mu ke zaba ve ka bo yonso kele awa. Ok. Sambu modèle ya bâtiment yayi ya ntete be tungaka yo na IPAM. Ke bonso nde IPAM me kwisa kubuta yayi. Yo bo kwisa kulanda na kutala nde est-ce que ya manisa ya IPAM, ta manisa mpi dia ya Beya Ntiengulu, bo zo kwisa tala meso. Que vive l'honorable Richard Ndamu. Ata kondok Ndamu kirne. Telange kondok fan mo kindi menda. Tinga bai. Kontu mbutenga ekwe ko base pulukumu ve. Ntangu mburu mumu ntangu kirangi. Mbo pe bale pe manyonso. Tinga bai. Merci. Mbura nyonso wa kirisala. Mbo pe merci. Merci ya di kwa di le pe mo fele ben. Ndena ko kiringi. Que vive l'honorable Richard Ndamu. Que vive la Fondation Fodren. Que vive l'ATC. Que vive le secteur Boulem. Que vive l'USPT Ntiengulu. L'USPT Ulamandengwo. Ah, Kennedy Kalala. De la presse. Ya nge mona vieux ke nata nge na kati ya. Moi, je pense que mbala nge ta bwa diaka na ba élection, sa na 2018 nge bwa. Mbala nge ta vanda candidat en 2023. Yina ye makambo ya Nzambi, on ne sait pas. Mais nous d'abord, je suis un sociologue, c'est le développement. Je peux être en France, je peux être aux États-Unis. Kana mu me wa nde guerre ke na bwala na beto mu ta lala ve. On ne peut jamais être en dehors, na ba Mputu, lorsque na bwala y a un problème. Regarde l'acte que l'honorable a posé au village. Vraiment, ata nge ke ndoki, nge lenda pesa merci ve. Ça, c'est entre nous, mon cher. Il faut qu'on puisse vraiment remercier. L'honorable fait ça partout. Lorsqu'il était gouverneur, je pense, dans chaque territoire, ya me bika ba empreinte na yandi. Nki relation na yandi ti ba député ya nkaka ya bwala, ya Grand Bandundu, yandi en tant que patriarche? On l'appelle patriarche icône fédérateur. Le vieux fédère tout le monde. Qui est ce député, le tout, non, non, honorable Ndamu, ya ke sola bien. L'honorable, nous, la jeunesse, cette classe, il fait la symbiose. Ba député, ba jeune, ba maman, l'honorable rassemble tout le monde. Mais d'emblée, muntu nyonso ke vanda na ba erreur na yandi, peut-être lorsqu'il était gouverneur, bantu comprendre vision na yandi ve. Mais à l'heure actuelle, on fait comprendre que qui est l'honorable Richard Ndamu. C'est pas quelqu'un, nous, à Idiofa, si on a des hommes comme les honorables de Ndamu, je pense que ce sont des gens où peut-être les bikabo pidi na ve. Nous sommes censés être avec eux na kubaka mayele. Je dis ça. Tala bâtiment yina nyonso yina. Bubu ya bana ke sala informatique na kati. Qui en bénéficie? Si ke bantu ya bwala. Il en a fait, tala bâtiment ya IPAM. Tu as été à IPAM. Tu as vu comment il a fait même bâtiment na Beya Ntiongolo. Ya me sala mpi na même ba forage na ba bwala. Ba forage na ba bwala. Il en a fait ça na awa. D'ici là, bede kwa ndia na Panu. Na ki inaugurer le même bâtiment, guest ya ke sala na Panu. Donc je pense, na territoire ya Idiofa, l'honorable Richard Ndamu laisse partout là où il laisse ses empreintes. Le vieux là, ata un jour, no landa discours na yandi tuba nde dans 10 ans, 15 ans, beto ta vanda na ba Richard Ndambu diaka ve. Mais le souci na mono, honneur na mu ke na kumona nde bâtiment yina ke na kubika yo, honorable Richard Ndambu. D'emblée, même si pays na beto ke na mbongo ve ya kusoutenir ba députés à 100 %, parce que rôle ya député ke kutunga bayina ve, mais mwa kima fioti ya ke zwa, il résonne aussi na bampangi ya ke na babwala. Ça, c'est encourageant. Muntu ya nkaka baka mbongo na yandi ya dia yo, ya tina bana na Mputu, ya sala bili. Mais lui, en dehors ya famille na yandi, ya ke zaba nde sociologiquement, Idiofa kele. Inki muntu asala na Panu, inki muntu asala na Yolo, inki muntu asala na Beya Ntshingolo, inki muntu asala na Belo, inki muntu asala na ISTM, Idiofa ke ba empreinte ya vieux. Je pense que quand nge tala le même bâtiment ya Beya Ntshingolo, ke bâtiment ya IPAM me buta yo. Et nous pensons que honorable, avec tout ce que Dieu peut le donner, beto pesa Nzambi pesa yandi chance ya kuvanda toujours en forme et surtout ya kuvanda toujours muntu ya ke raisonner samu na kurépondre na besoin réel et na temps réel na population ya bwala. Kutuba ndinga bwala ke mbi ve. Comment on peut détecter qu'effectivement nge ke muntu ya bwala? Bubu ya nge le vanda na États-Unis, kana nge muntu ya bwala, nge ke longa bana ndinga bwala ve, yo ta sala nki? Je donne l'exemple, toi et moi. Beno me butuka na Kinshasa. Bana na mu ke za kupesana mbote ve, bana na nge za kupesa mbote ya ndinga bwala ve. Ils se rencontrent na boîte de nuit. Nge me bula wo disolo ya bwala ve, na pression ya modernité. Bo ta sala nki? Bo ta zolana, bo ta balana, or bo ke bampangi. Ndinga bwala, moi je parle presque toutes les langues nationales au monde. Je parle Kikongo, Swahili, Tshiluba, nyonso mu ke tuba. Mais ndinga bwala, mawa mwa bwala. Pourquoi avoir honte de parler notre dialecte? Ndinga na ya nsuka, mais émission me kuma na nsuka. Makambu ya mingi ya kusolola ti nge, nge ti makambu mingi ya kutuba. Oui. Ndinga na ya nsuka, na bantu ke landa nge, na bantu me landa nge. Kana nge conclure yo mpe ata na phrase ya kidinga, ya sala mu bien. Sa badinga ke ba peureux, bantu ya boma. Badinga ke zola kutuba. Non. Bo ke tuba ka bo ya kubumbana na ba réseaux sociaux, mais ka nge binga ni kwisa, beto bula masolo ya dibaya lubwe. Dibaya ke ya kufwa. Mais mu sa kwisa kubula masolo ya dibaya lubwe. Mu songa papa Zéphirin Mamoko. Un grand leader ya bwala na beto mpe. Mais dibaya ke na kufwa, bu nvule ba. Oh non, nge ke, est-ce que mu ke buya kuyamba muntu? Panu ke na kufwa, pio pio, mabengi. Idiofa n'en parlons. Idiofa n'en parlons. Nge mona dibengi ya, par exemple, journaliste tula beto ya, ndinga na nsuka émission ya Beya Ntshingolo. Beya ke zo kabana na kati-kati. Bon, na Beya mpi ke ka nzila me sala ve, mais kende, ke ngwa ifu kuba, na kati-kati. Et l'honorable a promis na kucontribuer na nzila yina, na mabengi ya ke salama yina. Na Beya Ntshingolo. Et il a aussi visité zandu ya honorable Jolie Yama Ketunga. Il a dit, moi, en tant que mwana bwala, je suis censé ya kutula mpi bâtiment ou pavillon mosi ya ke sala samu na contribution na yandi. Je voulais dire ceci. Ndinga na ya nsuka, émission me suka déjà. Émission me suka, ndinga na mwa nsuka ya kupesa bantu nyonso mbote, mbote na honorable Richard Ndambu, ba député nyonso, muntu nyonso ya vanda député ve, ya ke na Mputu, ya ke zaba na ya ke na possibilité kusalisa bwala, sala nki, ya salisa bwala. L'honorable Ndambu pour Bulema a donné qu'un ton. Que chacun de nous vraiment prend cette responsabilité. Na kuvutuka, ke bonso na ntangu ya ntama bo tuba nde muntu na muntu, kukwenda kus'enrôler wapi? Na bwala na yandi. Donc, muntu nyonso ya ke na possibilité essentielle ya kuvutuka na bwala. Vraiment, nous encourageons ba initiative ya honorable. Émission me kuma na nsuka. Je pense bien que ce qu'il en a fait, ke ya ntete ve, ke ya nsuka ve, ya nkaka ta kwisa mwa mingi. Mais vraiment, sincèrement, cette histoire qu'il en a fait, ya le construire samu na bana na yandi, samu na famille na yandi. Mais il fait ça pour l'honneur ya bwala. Savez-vous que ke na ba étudiants mingi yo vanda na IPAM, yo vanda na Idiofa, yo vanda na Beya Ntshingolo, ke tanga na ba frais propres ya honorable? Chaque établissement, il prend en charge pas moins de 15 étudiants de G1 en G3 ya ke tanga ya ofele. Ndinga na ya nsuka. Émission me suka. Allez-y comprendre. C'est quelqu'un, lorsque je l'appelle icône, patriarche, fédérateur, il fédère tout le monde. Je salue tout le monde. Vous voyez qu'aujourd'hui, beto ke na honorable Richard Ndambu ve, beto ke na ba honorable Aubin, que je salue, mon vieux, ba honorable Boris Mbuku, ba sœur na mo Jolie Yama, ba honorable Dédé Mpasa, ba Yazuri, qui est bantu ya ke vanda nde effectivement, nous, en tant que la jeune, on le courtoit matin, midi, soir, vieux Muzaza. Et pourquoi pas aussi ba héros dans l'ombre, ya ke mingi, ya ke salama, ya ke sala na kati ya bwala, ba Cyprien Musimar kele, je pense que ba vieux Gabin Loleno kele, c'est nos vieux. Ke tour na bo. Nous sommes censés kubula wo maboko, nous sommes censés les approcher, les appuyer. Ndinga nsuka, manga po bara nyonso mboro. Kidinga tengbe beve. Nous, badinga beto awa na Kinshasa bo binga bayanzi. Mais na kati ya bayanzi badinga kele. Mais nous sommes censés kuvaloriser dialecte na kidinga. Manga teni kidinga très bien. Bara nyonso banda manga po mboro, ke Beya Ntshingolo, Kamangai. ke Panu, ke Idiofa, ke Biala-Kandolo, mbora beni. Honorable ala tunga bâtiment ona ya informatique, wo sanga bi. Tenge seka ma pe ke chaîne voix nde ve. E usa be ya Panu ku Buluembo, wa bi e bi, honneur a bi. Mvura nyonso wa ye bien, we ba mwa 100 francs, kwenda ku kie. Le yonga la le bel. Mushuru bel, ntie mikili bel, wen ka lem, wen ka shi nzo. Aujourd'hui, je peux dire ça même en kikongo. Matondo mingi na bampangi nyonso me landa émission Bwala na beto. Beto me kuma na nsuka. Kiese me vanda na munu kuyamba Kennedy Kalala. Mais mu ke pesa mbote na RTGA, RTGA. Oui. RTGA. Sa na Pius Muabilu, mbuta me pesa beto kisika. Mbuta na beto, voyez que c'est un héros dans l'ombre. Kisika ya me pesa beto, sa na beto kutubi. Kenti ya madidi. Nge nge tuba bwala na beto, mu ke tuba. Émission me kuma na nsuka. Madidi, mu me pesa mbote na mbuta na beto Dede Mupasa. Mu me pesa mpi mbote na mbuta na beto me kuma pima. Mbuta na beto ke na buloko. Mbuta Delon Kampai. Buloko ke bonso hôpital. Beto ba ntangu ya kutala mbuta na beto ya bwala. Oui, oui. Mbuta ta basika na kati ya tiya yina. Surtout be bampangi ya ke ba chrétiens catholiques. Be sambila mbuta ya basika na buloko. Mais mbuta Delon, zaba nde baleke ke sambila nge, Nzambi ta sala, nge ta katuka na mpasi ya buloko yina. Nge ke innocent, beto zaba, beto bana bwala, beto tuba yo. Mbote na ba militants nyonso. Nge ke basika mpi, ya carême ke mana, nge ke basika na buloko. Je m'excuse, mon cher. Ba militants na beto nyonso ya ATC. Merci na Benjamin Luyeye, ya me vanda kuna na nima bansinga. Merci na ATC ke parti na beto ya bwala. Nous sommes censés les soutenir. Ngeta, ngeta manza ve ngeta kutia na émission. Non, je te dis, parce que bubu ya na Idiofa, na ba députés nyonso, ya ke l'honorable Mbote Serge Kumi ya na parti qui est l'ATC, nous sommes censés soutenir notre parti du village. Mbote en tout cas na beno nyonso me landa émission Bwala, beto kutana ti beno na kizola ke kwisa. Matondo mingi, Kennedy Kalala. Merci. Ah, merci.